감사합니다. 한 번 더. 하나, 둘, 셋. 그렇죠. 한번 이렇게 서로 바라보면. 그렇지. 그렇지. 힘들도 같이. 유민이의 양쪽. 축하해 주셔서 너무나 영광입니다. 저는 신부 이윤임 양의 12년 지기 친구 최이안이라고 합니다. 반갑습니다. 오늘 바쁜 주말 정말 귀한 발걸음 해주셨습니다. 신랑과 신부 그리고 양가를 대신하여 무한의 감사 인사를 드립니다. 이제 제가 사회자로서 개식을 선언하도록 하겠습니다. 지금까지 사회자 최이안이었습니다. 감사합니다. 무슨 노래가 왜 이렇게 Y2K야? 연배. 오늘 이거 나 선생님 없어. 나한테 선생님이 됐어. 아, 우리 일러스트? 이거 집에서 솔직히 집에서 해볼까. 왜냐면 하나에 2만원과 25,000원인가 예쁜데 집에서 먹자 해가지고 장박거리 사가지고 그래서 집에서 말을 갈아가지고 여기에 발고 꼴넣고 나가 그냥 큰 소품 있어 그런데 집에 가서 참사할래? 미쳤네 얘 왜 이래 나한테. 집에 가서 사자.
I know a place where we can go beyond. So come away with me, nobody has to know where we gonna go. I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me. Don't tell your friends, we'll let them know we're safe later on. The road's calling, sun on our skin, sleeping under stars when it's gone. I was just calling to see if you're free to run away with me, to run away with me, to run away with me, to run away with me.
좀 해야 돼.